sain, of course. Helo, Ben Ellis sydd yma, a dwi yma I ddewis can Newid Byd I chi. Felly, y gan dwi'n mynd I ddewis ydy glaw yn y dail. Dwi'n mynd I ddewis y fersiwn Jen Jeniro, er bod y gan wedi cael ei sgwennu'n wreiddiol gan Mike Stevens. A mae hwnna yn dod o ddod ar yr album Geleniaeth gan Jen Jeniro o 2008. Yndi, mae gwerth, definitely gwerth gwrando ar Geleniaeth fel album. Ddoth allan yn 2008 ac o fi'n 14, so just yn dechrau dy fewn I gwrando'r cerddoriaeth yn hun, kind of thing. Ac yn amlwg mae'r gitarist ar un o'r pobl sydd yn sgwennu'r caneuon I Jen Jeniro, lle, llir, mae o'n gymdar iddi fi, so dwi'n si'n hyflwyno I Jen Jeniro, ie, ti ar oed yna. O'n I bai am y gân yma, a'r band yma, yn enwedig, swn I ddim yn chwarae cerddoriaeth yn fyw, swn I'n chwarae mewn bandiau. Dwi'n cofio gweld y gân yn cael ei chwarae yn fyw a wedyn gwrando ar y record yma, oedd oh my god, mae'r music Cymraeg yn gallu bod yn really cool hefyd e. Dyna oedd y tro cyntaf nes I gweld band oedd dda, ddim yn swnio fel Oasis, basically. Ie, roedd o'n fantastic. Chwarae mewn marquee cymdeithas iaith yma oedd o. Ac oedd John Lawrence, yr music producer enwog a epic sound guy, yn neud y sŵn a hefyd y gola a hefyd y dry ice smoke machine. A te hanner ffordd trwy set dyma'r thing yn cael malfunction, a dod o cael ei stopio chwthu mwg allan. Dyma'r band yn dechrau diflannu. O'ch chi jyst yn gallu clywed y sŵn ma'n dod a'r golau a'r mŵg a bob yna hyn sy'n eryl yr lead singer jyst yn chwerthin ar y mic cos ddim nhw'n gallu gweld y gilydd chwaith, ie? Pam ddim, de? Pam bod unrhyw berson yn gwrando ar unrhyw gân? Cos dwi'n deitha chi'n neud? Cerwch allan I fand ar gân, o'n ffantastig. Dwi'n dael.